Nah, cobain. Sama sa. Sama. Ale bali dolo pake ale pung uang. Lihat situ, atas trotoar sana, ya. Apa? Orang kamu begitu. Sama istri lah. Awas, kan.